Et see näitus on siis pikema tööprotsessi tulemus ja ma töötan nii, et mul on teatud teema või teatud suund, millest ma väga huvitatud olen ja siis ma püüan sellest lähtuvalt edasi minna. Teemade ploki algus oli, ma arvan, et äkki mingi 4-5 aastat tagasi, kui ma lugesin, et on olemas selline teaduslik ettepanek, kuidas oleks võimalik maa kliimat jahendada ja see tähendaks seda, et inimesed imiteeriks vulkaanide tegevust ja pihustaks hästi suurel hulgal aerosoole stratosfääri, kus need siis osa päikese kiirgusest tagasi peegeldama hakkaks. Ma otsisin inimesi, kes töötavadki selle päikese kiirguse tagasi peegeldamisega ja ma proovisin hästi eri taustaga teadlasi ja akadeemikuid leida, kellest osad olid vägagi selle mõtte poolt ja osad olid väga kriitilised selle suhtes. Ma püüan sellele, millest nagu räägitakse, leida muid nagu visuaalseid vahendeid, kuidas ma saaksin nagu sellesse diskussiooni nagu midagi lisada. Ja näiteks selle näituse puhul on vulkaanid küllaltki esil, et kui see ettepanek võtab vulkaanid aluseks, siis ma mõtlesin, et kuna ma kunagi ei olnud käinud üheski vulkaani piirkonnas, et uuriks seda, et kuidas siis seal nagu kohapeal on. Ja sellest on mitmed fototööd ja ka videopilt on vulkaanilistelt aladelt Lõuna-Itaalias. Et see võib tekitada sõdasid, konflikte ja samas on nagu maa kliimasüsteem on niivõrd keeruline, et mida see nagu protsess, mis oleks siis üleilmne ja mis peaks kestma mitte nagu aastaid, vaid peaaegu sajandeid. Et mida see kõik nagu kaasa toob, et see oleks nagu tahtlik sekkumine kogu nagu kliimasüsteemi. See mõte näib mulle hetkel, et näiteks kas äkki 20 aasta pärast on see täiesti nagu reaalne võimalus, et seda nagu tehtaks, sest nagu võrreldes nagu mingite teiste ettepanekutega on see nagu tunduvalt odavam ja seda nagu see oleks nagu kõige kergem nii-öelda siis proov midagi nagu paremaks teha, aga see ei muudaks seda nagu süsihappegaasi hulka, mis tähendaks, et nagu põhiprobleem on endiselt alles, aga nagu mõned nagu põhjendavad, et see annaks nagu lisaaega, et sellega nagu siis tegeleda. Kui ma mõtlen publikule, siis ma püüan luua küllaltki nagu lahtise süsteemi, mida saab nagu erinevalt vastu võtta. Et
et siin on see videotöö, mis räägib konkreetselt sellest nagu teadusettepanekust, aga nagu teised tööd on selle ettepanekuga seotud, aga nad on nagu vabamad, et neid saab nagu vaadelda ka otseselt sõltumata sellest nagu taustast, et nad võivad nagu midagi muud tekitada.